Meraba, selâm aleyküm, saba şerifleriniz hayırlı olsun, aziz ATR telekanalınıñ teleseyircileri, bugün dekabr ayınıñ 29-ncı künü ve ATR yayınında saba programmasını seyir etesiñiz, studiyada tez üzre sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Bugün programmamız devamında biz 2017 senesi olğan ğayıplar ve ğalebeler aqqında laf etecekmiz. Bizim studiyamızda 2017 senesi Qırımda çeşit yerlerde faaliyetlerni ve areketlerni añlatacaq musafir teşrif buyuracaq Skype vastası ile ve bunen beraberlikte canlı şekilde studiyamızğa da meraqlı musafir kelecek. Biz onen beraberlikte 2017 senesiniñ neticelerini çıqaracaqmız. Asılında, bu sene bizler içün nenen ayırıldı, diger senelernen qıyaslanğanı vaqıt? Bu senege bir çoq ümütler beklene edi 2016 senesiniñ soñki künlerinde. Aytalar edi, ayta ediler ki, mına 2017 senesi qarar alıcı bir sene olacaq. Bu sene bir çoq sualler çezilecek. İşte, bu sualler çezildimi? Çezilgen olsa, olar qayda? degen suallerni bugün biz studiyamızda muzakere etecekmiz. Siz de bizim studiyamızğa, ürmetli dostlarım, qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızda rejissörlarımız telefon nomerasını köstere. Aynen onıñ vastası ile bizlerge telefon açıñız ve 2017 senesiniñ neticelerini beraberlikte çıqarayıq, beraberlikte olar aqqında subetlerni yürseteyik. Ğayeleriñiz ve fikirleriñiz olsa, sizlerni diñlemege azırmız. Bunen beraberlikte siziñ diqqatıñızğa bu sene olıp keçken eñ müim adiselernen bağlı levhanı seyir etmege teklif etem. Hani bu levhada tek Qırımda olğan adiseler degil de, çeşit diger memleketlerde olğan adiseler aydınlatıldı. 2017 sene, elbette ki, Qırımda yüz bergen repressiyalar ile beraberlikte çeşit diger memleketlerde de izlerini qaldırdı. 2017 senesi eñ çoq añılğan şahıs, şübesiz, Amerika yañı prezidenti Donald Tramp oldı. Yanvar ayında inauguratsiyadan soñ o, vazifesini eda etip başladı. Tramp birden bir qaç davanıñ sebepçisi oldı. Birinciden, onı saylav kampaniyası devamında Rusiyeden yardım alğanında qabaatladılar, atta FBR hadimleri bunı tedqiq ettiler. Bundan soñ yedi musulman devletiniñ vatandaşlarına Tramp Amerikağa kirmege yasaq etti. Yılnıñ soñunda ise Amerika prezidenti ğayet hucur bir qarar aldı. Amerika Qoşma Ştatları resmiy olaraq Quddus yani İyerusalim şeerini İsrailniñ paytahtı dep tanıdı ve anda öz elçihanesini keçirmege başladı. Bu qarar bir çoq musulman devletleriniñ narazılığına rastkeldi. BMT bu qararğa qarşı öz rezolütsiyasını çıqardı. 2017 senesi devamında Amerika ve Şimaliy Koreyanıñ arasında olğan zıddiyet da fenalaştı. Frenkistanda ise prezident vazifesine Emmanuel Makron saylandı. Onıñ firqası Cumhuriyet ögge parlament saylavlarında birinci oldı. Ekinci turda o, bir çoq jurnalistler tarafından Putinniñ dostu dep adlandırılğan Marin Le Penden üstün çıqtı. Makron, Ukrainağa qol tutqan siyasetçiler cedveline kire. İspaniyadaki Kataloniya vilâyeti referendum keçirip, öz mustaqilligini ilân etmek istedi. Merkeziy akimiyet buña qarşı çıqtı. Barselonada yerli sakinler ve polis hadimleri arasında qattı çarpışmalar oldı. Referendumda mustaqillik tarafdarları ğalip çıqsalar da, amma istiqlâl Kataloniya öyle de ilân etilmedi. Çünki İspaniya akimiyeti referendumnı tanımadı ve onı teşkil etken insanlarnı cevapqa çağırdı. Neticede Kataloniyanıñ lideri Karles Puçdemon Brüsselge ketti. Zimbabvede Putinniñ daa bir dostu ağır alda qaldı. Prezident Robert Mugabe arbiy devrim neticesinde öz vazifesinden boşatıldı. Diktatornı generallar ev tevqitine taşlap, ükümni öz qollarına aldılar. Devrimniñ esas sebebi, Mugabeniñ öz yerine ömür arqadaşı Greysni qoymaq istegi oldı. Böyleliknen, Afrikanıñ eñ eski diktatorları olğan Mugabeniñ deviri soñuna keldi. Yılnıñ soñunda Rusiye halqara seviyede küçlü bir şamar aşadı. 2014 senesi Soçi Olimpiadasında başlanğan doping davası neticesinde Rusiye olimpik cıyma taqımı kelecek Olimpiadağa yol berilmeycegi aqta haber aldı. Bir çoq Rusiye sportçularından Soçide qazanğan medallerni tutıp aldılar, bazıları ise soñsuz diskvalifikatsiyağa oğradı. Halqara Olimpiy komiteti bildirgenine köre, Rusiyede doping sisteması devlet tarafından yapıldı ve resmiy memurlar buna qol tuttılar. Suriyede cenk devam eterken, Asad öz mevamını quvetleştirdi, İslâm devleti ise aman-aman bütün territoriyasını ğayıp etti. Putin öz arbiylerini çıqaracaq dep ilân etse de, bir çoq Rusiye askerleri ve arbiy uçaqlar Suriyede qala. Bölüngen Suriye muhalefetiniñ alı ise daa da fenalaştı. İşte, 2017 senesiniñ esas neticeleri öyle oldı. Kim bile, 2018 senesi bizlerge neler kösterecektir. Elbette ki, halqara seviyede ve çeşit memleketlerde alınğan bir çoq qararlar ve deñişmeler Qırımğa da bir taraftan tesir ete. Bugün biz bu mesele aqqında laf etemiz ve, elbette ki, eñ evelâ şunı qayd etmege ister edim ki, qırımtatarlarnıñ lideri 2017 senesiniñ eñ esas vaqiasını aydınlattı. Aytqanına köre, Meclis reisiniñ muavinleri İlmi Umerov ve Ahtem Çiygoznıñ azat etilmesi keçen sene Camalovnıñ Eurovision ğalebesinen qıyasladı, bu sene Ahtem Çiygoz ve İlmi Umerovnıñ azat etilüvini. Baqayıq. В этом году она действительно была решающим для нашего народа. Во-первых, очень благодаря э, дипломатии украинского государства нам удалось так много вот, в международных организациях провести резолюции с осуждением агрессии. Ну, например, грузинам этого не удавалось. Даже на Генеральной Ассамблее там такое расплывчатое заявление было принято. Я думаю, что вот если бы так бы они отреагировали при агрессии России на Грузию, может быть, не было бы и Крыма. Но, слава богу, хоть все-таки мировое сообщество просыпается. Ukrainada ise eñ müim ğalebelerden biri, bu, azat etilgen 73 esirniñ evge qaytqanı oldı. Olarnı birden hastahanege yolladılar. Arbiy esirler Merkeziy arbiy hastahanede, arbiy olmağanlar ise Feofaniya hastahanesinde şimdi yata. Ekimlerniñ aytqanlarına köre, ağır alda olğanlar yoqtır. Er kesni bir-eki kün devamında baqıp evine yollamağa planlaştırmaqtalar. Tafsilâtlıca keliñiz bu aqta seyir eteyik. Повернувся цілий, значить нормально. 22 yaşında olğan Pavlo Yurbaş azat olunğan eñ üyken askerlerinden biridir. Duşman esirliginde o 17 ay tutuldı. 2014 senesi Pavlo göñülli olaraq Donbassqa Ukrainanı qorçalamaq içün ketti. Eki yıl devamında istihbaratçı olaraq hızmet etti. Cenkiniñ üçünci yılı Rusiye separatistleriniñ qoluna tüşti. Pavlo özü azat olunsa da, terroristlerniñ esirliginde qalğan diger ukrain askerleri azat olunmasını arzu ete. Зі мною сиділо ще три хлопці. Я теж звертався до омбудсмена Морозової Дар'ї, до Геращенки, ну, щоб якось це пришвидшити, може, з нашої сторони якась потрібна допомога, там, не знаю, там десь щось, тільки що, ну, щоб зверталися, ми завжди, ну, щоб хлопців як можна швидше витягнути. Pavlo yanında onıñ babası Vasiliy yekâne oğlu esirlikten azat olunması içün bir yarım yıl devamında küreşti. Bu vaqıt devamında onen tek bir kere telefonnen laf etken. Babası, oğlu azatlıqta ve yarın evde olacağına inanıp olamay. Anda onı anası ve sevgilisi bekley. Офіційно я не одружений, но дівчина є. Чекали сина ми півтора року. Боролися за нього. Не лише ми одні, і Україна боролася. Ну що, дочекалися. Армія є армія, від цього ніхто не застрахований. Пустите його на службу? Під вопросом це. Arbiyler hastahanesinde 24 azat olunğan asker buluna. Olarnı sabağa yaqın ketirgenler. Olarnı birinci teşkerüvden keçirdiler. Ekimler olarnıñ alını qanaatlendirici dep izaatlay. Ögde askerlerni tedaviylenüv ve reabilitatsiya bekley. Основна проблема пацієнтів, які були госпіталізовані по терапевтичному циклу, це зрозуміло, що пов'язані проблеми з астеноневротичним станом після перенесеного стресу. І були проблеми пов'язані з шлунково-кишковим трактом, проблеми пов'язані з стоматологією, бо більшість внаслідок перебування в полоні виникли проблеми з органами травлення верхніх відділів шлунково-кишкового тракту. І більшість з них потребують протезування. Проблеми з зубами у них є. Yañı yılğa üç kün qala. Bu vaqıt devamında ekimler askerlerini daa bir kere teşkirip, evlerine yollamağa işandıralar. Yañı yıllıq olar eñ büyük bahşış, azatlıq qazandılar. Yañı yılnı ise ailelerinen qarşılamağa arzu eteler. Oksana Gutsıl, Asan Eminov, Zaman, ATR. Degen levhanı beraberlikte seyir ettik, ürmetli dostlarım. Bunen beraberlikte Pötr Poroşenko esirlikte qalğan diger Ukraina vatandaşlarını qaytarmaq içün Rusiye ile muzakereler başlamağa avale etti. Kreml bu deñiştirüvge azırmı ve dünya liderleri bu vaqiağa nasıl seslengeni bizim kelecek levhamızda seyir etmege imkânımız bar. Çoq beklenilgen esirler deñiştirüvi soñki olmamaq kerek. Ukraina prezidenti Pötr Poroşenko, esirler azat etilgen soñ, esirlikte qalğan vatandaşlarını qaytarmaq içün Rusiyenen muzakerelerni devam etmege çağırdı. Це та прірва, яка відрізняє сьогодні Україну від Росії. І ми кажемо, що, будь ласка, так забери, тільки нам поверни. Нашого Сенцова, всесвітньо відомого кінорежисера, нашого журналіста Сущенка, який працював в Парижі і був заарештований в Москві, нашого Кольченка, багато-багато інших, які безневинно зараз знаходяться в в'язницях Російської Федерації лише за те, що вони носять український паспорт, відмовляються його віддати і пишаються тим, що вони є українці. Kremlde esirler deñiştirilüviniñ ekinci basamağına azırlar. Bunı Rusiye prezidentiniñ matbuat kâtibi Dmitriy Peskov bildirdi. Amma o, Rusiye apishanelerinde bulunğan ukrain vatandaşları aqqında söz yürsetilmey, dedi. Çünki olar esir degil de, Rusiyede maküm etilgen mabusler dep adlandırdı. Peskovnıñ sözlerine köre, Moskva 74 esirini 29 esirge almaştırmaq içün yardım etmege azır. Amma Kremlde bu cedvelde kim olacağını bilmege isteyler. Безумовно, в Москві є зацікавленість бачити своїх громадян у себе в країні. І, звичайно, ми готові будемо вжити всіх заходів, які необхідні для звільнення російських громадян. Bu tarihiy esirlerniñ deñiştirüvini bütün dünya nezaret etti. Ukrainanı birinci olaraq Almaniyanıñ kantsleri ve Frenkinstannıñ prezidenti hayırladı. Angela Merkel ve Emmanuel Makron ukrain tarafını ve Rusiye separatistlerini esirler deñiştirüvini devam ettirmege çağırdı. Канцлер Меркель і президент Макрон привітали виконання договору тристоронньої контактної групи про обмін полоненими з обох сторін конфлікту на сході України. Обидва лідери із повагою відносяться до суверенітету та територіальної цілісності України, адже нема альтернатив мирному врегулюванню конфлікту відповідно до мінських угод. Esirler deñiştirüvinen Britaniyanıñ Tış işleri nazirligi de hayırladılar. Olar, azat etilgen esirler Ukrainanıñ şarq tarafında cenkini toqtatmağa istegenleriniñ Minsk añlaşmaları boyunca mecburiyetidir, dep bildireler. Сподіваємося, що всі сторони використають цей позитивний розвиток подій для поступу у виконанні інших мінських зобов'язань, починаючи з дотримання режиму повного припинення вогню всіма сторонами. Avropa qomşulıq siyasetiniñ meseleleri boyunca Avropa komissarı Yogannes Gan esirlerniñ azat etilüvi cenkniñ toqtatıluvına ketirir, dep işana. Amerika Birleşken Devletleriniñ elçihanesi 2018 senesi Minsk añlaşmalarını becerip, esirlikte bulunğanlarını azat etilüvini bekley. Ukrainanıñ telükesizlik hızmetiniñ malümatına köre, işğal olunğan territoriyalarda 103 insan esir olaraq tutula. Olena Stetsük, Zaman, ATR. İşte, ürmetli dostlarım, böyle levhanı seyir ettik. Bu künleri Ukrainada eñ müim adiselerden biri bu Donbasstan ketirilgen esirler oldı. Qırımda ve 2017 senesi Qırımnıñ neticelerine ve Qırımda bu sene yüz bergen adiselerge Qaytsaq, elbette ki, eñ müim adiseler sırasında bu Ahtem Çiygoz ve İlmi Umerovnıñ azat etilüvi oldı. Lâkin, şunı qayd etmege ister edim ki, Ahtem Çiygoz ve İlmi Umerov azat etilgeni soñra, başta Türkiyege, soñra endi Kiyevde olar şimdi bulunalar, Qırımda repressiyalar toqtalmadı. Atta, şunı qayd etmege ister edim ki, bir çoq vatandaşlarımız apishanege alındı. Olar kibi faal olğan Bekir Degermenci, Ruslan Trubaç, Kâzim Ametov, olarnen beraber Asan Çapuh ve daa oktâbrniñ on birinde Bağçasarayda yaqalanğan cemaat faalleri, altı kişi, bunen beraberlikte, bir kişilik narazılıqlarğa çıqqan vatandaşlarımıznıñ bu piketlerde iştirak etkeni sebebinden mahkemeler yapıluvı ve olarnı aman-aman bir million rublege para cezaları. Şimdi olar apellâtsion mahkemeni elbette ki bereler. Bular 2017 senesiniñ eñ müim adiseleri sırasında oldı. Tafsilâtlıca olar aqqında tarif etecek musafirimiz Skype vastası ile biz ile bağlandı. Bağçasaraydan Server ağa Mustafayev, onı selâmlayıq. Alo. Alo, selâm aleyküm, Gülsüm. Selâm aleyküm, saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Sabañız nasıl başlandı? Cuma bugün, cumalar da hayırlı olsun. Sağ oluñız, cümlemiznen bu mubarek cumalar hayırlı olsun, inşallah. Şükür Allağa, aman-esen turdıq, ğaliba Qırımda tınç. Elbette ki, tınçlıq sabadan Qırımda bu şimdi siyrek rast kelgen şey, yazıq ki. Lâkin kene de biz 2017 senesiniñ bu Saba programmamıznıñ bu sene soñki çıqqan yayını. Ümüt etem, kelecek endi sene biz yañı yayınlarğa yahşı haberlernen çıqarmız. Lâkin neticelerge keçsek ve 2017 senesi nenen belgilendi degen sualge keçsek, siz neni qayd eter ediñiz? Endi ebet, bu sene kerçekten de bir bir taraftan bir tez keçip ketti, çünki vaqialar bek çoq edi. Vaqialarnıñ arasında, baqsañ, qorqunçlı ya da ondayın bir kerçekten de yüregiñi kesken bir vaqialar da oldı, amma ondan ğayrı quvançlı vaqialar da bar edi. Başlarıma ister edim, ebette, ondayın bir qorqunçlı vaqialardan, meselâ, Renat Paralamov. Bu, menimce, eñ ondayın Müim ve eñ epimizge örnek olaraq bir vaqia, qaysında biz köremiz bu zulümlerniñ köstergen zalimlerini iç bir şeyden toqtamağa ne qorquzğan bir şey yoqtır. Bağımız Olar, olar, olar bir şeyni añlamayıp. Bağımız ğaliba üzü, Alo, Server ağa, bağımız ğaliba üzüle siznen, eşitesizmi? Bir tehnik problemler ğaliba yüz berdi. Şimdi bizim rejissörlarımız daa bir kere bağlanmağa tırışacaqlar. Bağçasarayda yaşağan cemaat faali ve Krımskaya solidarnost teşkilâtınıñ azası olğan Server Mustafayev ile beraberlikte. Men ise onıñnen bağlanmazdan evel daa bir kere sizlerge hatırlatmağa ister edim, bizim studiyamızğa telefon bağları çalışa. Bugün biz 2017 senesi Ğalebe ve ğayıplar aqqında tarif etemiz. Server ağa eñ evelâ ğayıplar aqqında tarif etmege başladı. Devam ete. Alo. Selâm aleyküm. E, da, aleyküm selâm. Şunıñ içün aytacağım, işte, bu Renat Paralamovnıñ meselesi, bu, bu bizge ondayın bir Çoq şey kösterdi. Ne mana çoq şey kösterdi? Bir taraftan, ebette, bu zalimlerniñ ahvalları añlaşılğan. Olarnıñ, olarğa bir yasaq bir şey yoqtır. Olar dinsizler, imansızlar. Yapacağını yapacaqlar. Amma bizler ise, musulmanlar olaraq, bir şeyni hatırlayıq ve tek Allahtan qorqusını bilmege kerekmiz. Çünki Allahtan başımızğa yazılğanını bizim közlerimiz körecek. Ve biz kördik, ne qadar zalimligini köstermese de bu Rinat qardaşımızğa bu zalimler, ep bir sağ-selâmet çıqtı. Çünki başına şay yazılğan. Amma halqımız bu vaziyette özüni doğru bir şekilinde kösterdi. Çünki bu bala ğayıp olğandan soñra cemaatı toplaşıp Militsa binasını, şu Seyitler yerinde militsa binasını qurulıp aldı. Em. Bu binadan çıqqan insanlar, körüne edi, qorqusınen cevap berdi. Ondan ğayrı ana-babası ve soyları FSB binasını qaplap aldılar. Ve anda da nasıl olsa da bu bala peyda boldı. Ve menimce bu cemaatnen birleşip çıqqanları ve destek olğanları bu balanı çıqqanına bayağı yardımcı oldı. Onıñ içün bu bizge bir em örnek olaraq menimce. Ebet, bu vaqialarnıñ içinde biz kördik, kene de yılın başı, keçken bu yılın yanvar ayında biz kördik, nasıl advokatnı, Emilni toqtatmağa, boysundurtmağa areket kördiler. Amma, Allah razı olsun, Emil ağamıznen ve diger advokatlarnen, kerçekten de qaramanlar kibi olar da özüniñ işini alıp baralar ve adamlarnıñ yüreklerini ğururlandıralar. Men çoqsa eşitem, bu insanlarğa adamlar ayta, maşallah, halqımıza böyle insanlar, Edem, Emil ve digerleri kibi insanlar kerek, sizler bizniñ yüreklerimizni ğurarlandırasıñız, bizniñ yolumıznı, bizge yol açasıñız. Amma men er vaqıt deyim, ebette, olarğa Allah razı olsun, sağ olsunlar, Allah qaviy iman, sağlıq bersin olarğa. Amma bundan ğayrı, bu insanlar, bu advokatlar olamı ya da bu faalciler olamı, bu insanlar bir zaman özüniñ yolunı, devamını körmez ediler, eger de artında halq olmasa, destek olğan halq olmasa. Onıñ içün halqımızğa da maşallah ve kelecek. Alo. De, de, de. Server ağa, mına, Bu yol. Aha. Baqıñız, elbette ki. Bu yol onıñ içün de. E, buyurıñız, e. Elhamdülillah. Bu yol onıñ içün halqımız ile ve bundan qaramanlarımız ile birlikte bolmağa kerek. Men şonı, şonen bitirmege istey edim, amma bitirmezden ğayrı qısqadan aytmağa isteyim. Elbette, bu yılnı biz unutmaymız. Bundan ğayrı, ondan azatlıq çekken Ülmi ağa, Ahtem ağa, halqımızğa bir ondayn bilesiñ, tunel içün soñusında bir yarıq kösterdi. Onıñ içün böyle şeyler endi tek dualarımızda yapamız, mıtlaqqa qalğan mabüsler qorantalarına da ondan yarıqlı künler olmağa nasip eylesin. Server ağa, elbette ki, biz şimdi sizle beraberlikte ğayıplar da aqqında laf ettik. Olar sırasında olıp keçken adiseler, bu repressiyalar, tintüvler, kene de Veciye Kaşka, milliy areket veteranımıznıñ öldürilüvi işğalciler tarafından. 2017 senege er kes ümütler besley edi. Siz nasıl tüşünesiñiz, bu ümütler bir taraftan aydınlatıldımı, oldımı ya da 2018 sene endi ne beklemege soñ olaraq? Endi bu aqılsız, dinsiz, imansız, özünde bir printsip ya da bir, bilmeyim, tsennost olğan insanlar bolmasa, olardan ne bilmeysiñ. Kerçek aytam, çünki yıl birinci qısımı, birinci yarısı ondan bir otnositelno tınç edi, otnositelno diycemiz. Amma soñusında biz kördik, nasıl Server ağa Karamet yaşına baqmadan bu qartnı zalimligini kösterdiler ve bu Veciye Kaşka ve diger qartlarımız, qartlar demeyim, Bağçasaraydan Server ağa Demi, demi, demi. Mustafayevnen ğaliba bağımız üzüle. On, E, aha. Onıñ içün söyleycegim, bundan ğayrı daa nasıl ne körmege asıl ümüt de etmeysiñ, baq, başıña da kelmey. Qartlarğa onday köstergen soñ, öldürilgen soñ, pıtkalar olğan soñ, Amma, menimce, nu, Alla köstermesin, belkim olarnıñ ögünde daa künlük bundan beteri bar. Amma, menimce, halqım bu sene endi kösterdi, eñ azdan soñuncı aylarında kösterdi özüni bu şeylerge bağışlay. Eger bundan evel men halqtan. Ümüt ete edim, amma daa menim tek şahsiy baqışlarıma köre körmey edim bitligini umum olaraq. Amma bu soñı mahkemeler boyunca, piketler boyunca bolğan mahkemelerde duyğular mağa yüregimi daa da bek batırdı. Çünki bu piketçiler asıl özleri çıqqan, yüzge yaqın ya da yüzden çoq insan çıqqanda bayağı areket yapıp halqımızğa yol kösterdi. Ve bu mahkemeler soñra bu şimdi Krım areketinde halq kerçekten de özüni endi bu yalanğa işanmağanını ve aytacağım, endi seçkenini, kim, qaysı yalan ayta, qaysı doğru ayta, qaysı doğru, qaysı yol satqın yolu. Halq bu şeyni daa da bek kördi ve daa da bek köstere ve menimce bu, bu yoldan artqa qaytma şey yoqtır. Ketmek ve halqımız ile olsaq, ne yapsalar da, İman ile, destek ile bu yollarını biz mutlaqa keçerik ve soñunda ğalebe qazanıp, boysunmağan halq, boysunmağan millet ve bondayın svobodnıy Qırım degendayın küneşli Qırımın körerik. Sağ oluñız, Server ağa, biz ile bağlanğanıñız içün. Biz ile Skype vastası ile 2017 senesiniñ neticelerini beraberlikte çıqarğan Allah Server razı olsun. Mustafayev bulunğan edi. Bağçasaray şeerinden onıñ ile biz subetimizni yürsettik. Ve sizlerge programmamıznıñ eñ başında vade etkenim kibi, studiyamızğa kelecek musafir endi teşrif buyurdı. Meraqlı musafir dep vade ettim, zaten de öyle, Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ vitse-prezidenti Lenur İslâmov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Lenur ağa. Bilesiz, 2017 senesi qırımtatarlarnıñ lideri Mustafa Cemilev ayttı ki, mına bu sene, 2017 sene, qarar alğan bir sene olacaq. Bu sene bir çoq suallerge cevaplar çıqacaq. Bu sene bir çoq sualler çezilecek. Siz nasıl tüşünesiñiz, öyle oldımı? Mustafa ağanıñ lafları, Birinciden, selâm aleyküm, Qırım, Qırım bahadır bizim şunçik. E, zaten seyircilerimiz de yayınımızğa qoşula bile. Ekranlarınızda rejissörlarımız telefon nomerasını köstere, aziz dostlarım, qoşuluñız. Da, biz şunçik telekanalımızda, ATR telekanalımızda, bütün halqımıznıñ böyle bir ümüt bergen telekanalımızda şunçik oturamız. E, Allağa şükür, mına biñ kere şükür demek kerek, biz mına mında nasıl qıynalıq körip de çıqtıq da, İ Mustafa ağanıñ desteknen beraber biz şinçik mında çalışamız, bu inşalla, i çalışacamız inşalla. Onıñ içün Mustafa ağan, Mustafa ağanıñ lafları doğru. Neçün degende biz on yedinci senede çoq şeylerni kördik. Birinciden aytacaq edim, bir balaban bir parçası, bu siyasetimizniñ bir parçası, bu ATR telekanalı, bu bizim mediamız. Biz onı mında informatsion şekilge şinçik çevirdik, mına Server bu tarafta edi. Nege mına daje siz başlağanıñızda siz söylediñiz, saat altı, yedi uje olayatır, sekiz olayatır şimdiki Qırımda, i siz uje bilesiñiz, şto bugün tertüfler olmadı, kimseni apiste tıqmadı, i Allağa şükür bu kün böyle eken dep başladıñız. Nege? Biz bütün telekanalımıznı şimdiki informatsion şekilge çevirdik. Nege? Böyle bir kültür taraflarımız da bar. Amma da bu vaziyetimizde, halqımız bu vaziyette olğanda, böyle böyle vaziyetler olğan bütün dünyada da, bütün dünya şaşıp qaldı Rossiya yapqan işlerini qırımtatarlarnen beraber. Onıñ içün biz informatsion şekilge çevirdik bu tarafığa. E, bunı yaptıq bütün komandanen beraber. Mına çoqları Qırımda şınçıq baqalar ATR, amma da Ne qadar adam çalışa. Mına şınçıq bizim efirimizniñ şınçıq bu efirimizge çıqarmaq içün, Qırım baqmaq içün, baqsın içün, baq ne qadar balalar çalışırlar. Andan mına qızlar bal, sabahtan turıp çalışalar. Mustafa ağanıñ lafları söylegeni bu yılda, Allağa şükür, biz böyle bir birazçıq basqınen, amma da mına postpredstvo peyda oldı. Üç yıl çalışmağan bu mahkeme, üç, üç yıl içinde bu çalışmağan bina, amma da başladı çalışmağa, Allağa şükür. Bizim kelecek taraflarğa başladı çalışmağa, Allağa şükür. Bu üçünci, askerlerimiz sıñırda tura. Tabur bermediler daa, bunı da laf eterik, amma da askerlerimiz sıñırda tura, ofitsial şekilde turalar. Bu da bir kak dannost desek olur, mına turalar olar, Allağa şükür. Bu asker cemaat toplaşuvı. Ebet, ebet, amma da bizim balalarımız, yaş balalar, Qırımdan çıqqan balalar. Olar turalar. Böyle sıñırnı biz böyle bir boş qaldırmadıq. Böyle bir Ukraina, bütün Ukraina bu işlerni alıp varsın, a biz böyle bir çette turarıq, biz bunı da yaptıq. Siyaset taraftan alsaq, mına rezolütsiyanı, doğru ki, ükümet özü bunı almaq kerek, Mustafa ağa bunı qaç kere söyledi, bu Ukraina qalacaqmı bu ükümet, yoqmı, bu belli degil edi. Bu belli olğanı mına şinçik bu on yedinci senede mına şinçik kördik. Allağa şükür, naz keçti bu ükümet, naz oldı. Endi episi bütün şeylerni belki Mustafa ağa çoqça biledir, belki, nu, cumhur başqanını, bu ükümetniñ cumhur başqanı çoqça, amma da belli olacaqmı, olmaycaqmı, вообще bu qalacaqmı bu ükümet, yoqmı? Biz sennen beraber ne qadar bunı subetleşken edik, sıñırda da turğanımızda. Böyle Onıñ içün, Allağa şükür, keçtik bunı da. Bütün, men bellesem, dünyada da çoqları inanmay ediler, biz qalacaqmı, yoqmı bu ükümet. Aslında bu ükümet aqqında laf etmege başlasaq, mında aslında Kiyevde mitingler ükümeti, piketler ükümeti, aktsiyalar ükümeti, çeşit şeyler ola. Ve biz, mında olğan qırımtatarlar, ükümetke endi Nasıl tesir etmege ögrendik, bu zor yapıp. Hersonda da aynı böyle aktsiyalar yardımı ile, bu postpredstvo dep ayttıñız, oña irişildi. Lâkin bizim ögümizde eñ müim areketlerden de biri, bu Anayasağa deñişmeler kirsetilüvi. Siz bunı nasıl ümütlerni bekleysiñizmi, besleysiñizmi ve nasıl tüşünesiñiz, 300 rey qazana bilecekmizmi? Bir bilesiz, Allahqa, birinciden inanmaq kerek Allahqa, birinciden. Ekinciden, men böyle bir, böyle bir közüm körgen kibi, действительно, körmeyim. Bu 300 kişi bu parlamentte böyle bir tapması, böyle bir çoq qıyın olacaq. Amma da çoq şeyler böyle bir Allahdan ola ki, biz daje añlap olamayıq, ne içün oldı, amma da ola. Bizim yolumız doğru. Bu taraftan, naz olsa, olmasa da biz bu yollarnı keçmek kerekmiz. Onıñ içün raz bu qarar alınğan olsa, mına Cumhurbaşqanı da, tam 21 dane deputat qarar aldı i destek oldı böyle bir bu qanun çıqarmaq içün, Anayasanı deñiştirmesi. Cumhurbaşqan qaç kere bunı söyledi. Mustafağa eñ bir ana başqa memleketlerde varğanda bu dey, soraylar, nasılsıñız, nas destek etesiz ükümet? Allağa şükür, men bellesem bu inşallah olacaq. Nu, olmasa, Ne yapacamız? Sözlerimiz qalmaz bu taraftan. Onıñ içün men bilesem, bu tarafını da almaq kerekmey. İnşallah olacaq. İnanmaq Yani kerek. olmaması fikirini tüşünmege mümkün degil, dedim. Men bilesem, bütün Qırım baqa, bunı qarar alğanda, bunı 300, şimdiki bu Verhovnıy sudqa berecekler, anda bu Verhovnıy bu sudda da instantsiya olacaq, amma da bunı deputatlarğa qaldırğan soñ, Deputatlarğa qaldırğan soñ, men bellesem, Qırımdan da çoqları çıqıp da mında destek etmek kerek. İ özümizniñ halq olaraq köstermek kerek, mında materikte köstermek kerek, da, biz bekleyik bu qararını, bu parlament qararını, i bizge bu Anayasanı deñiştirmeleri kerek. İ Ukraina, bizge kerek de degil, doğru degil, episi Ukrainağa kerek bu. Ukrainanı böyle bir, bir parlaq ükümetke böyle bir baqqan bolsaq, Qırımnen bağlı olmaq kerek. Onıñ içün Ukraina bunı añlay. Bunda da başqalar, deputatları çoq añlağan söyleri. Mında kerek dep ayttıñız, men bunı vatandaşlarımızğa añlatmağa ister edim. Ne içün kerek? Vatandaşlarımız da Qırımdan bir çoq kere soraylar, eger ki şimdi Qırım işğal altında olsa ve mında alınğan iç bir qarar Qırımğa iç bir tesir etmey ve atta arenada alınğan, halqara arenada alınğan rezolütsiyalarnı Putin Qırımda yerine ketirmey. Alınğan çeşit bu qararlar ve qanunlar ne manası bar Qırımğa ve tesiri? Birinciden, Putin na istese de, istemese de, bütün başqa memleketler de bar. J vosem bar edi, amma da şimdi Z sevenge keçtiler, mına baqıñız, uje Rossiya anda yoq. PAREde Rossiya bar edi, anda da yoq. Şimdiki OBSE mına qaç kere şimdiki uje varıldı, rus delegatsiyaları turıp kiteler şimdiki andan. Neçün degende, olarnıñ laf etmeye olarnıñ kimse istemey, qol verme, ne rukopojatnıy deyler, qol verme kimse istemey. Nege? Bu nasıl olsa olmasa da, ükümet Ukraina taraftan basqımlar bu taraftan yapıla olar içün. Neçün degende, biz haqımız Ukraina tarafta. A neçün haq Ukraina tarafta? Потому что biz varmız, qırımtatar tamırlı halq, OON, er bir yerde destek etilgen, böyle bir imza qoyulğan, episi memleketler imza qoyulğan böyle bir destek qararlar var. Onıñ içün biz nas olsalar, olmasalar, biz yavaş olsun da, amma da biz ketemiz doğru yolda. Mına, kelecek on sekiz, on sekizinci işinci yılnı, seneni alsaq, baq, fevral ayında, Şimdiki mına Tramp bekley anu finansovıy monitoring anu FRS var olarda, qaysı Putinlarnıñ dostları, qaysı er bir yerde aktivleri bar. Putin ne bunı añlamay? Añlay. Olar şimdiki başlaylar anu İqtisadiy ceetten. Da, olar deñiştirmege anu owners deyler anu adamlarnıñ adlarına çekirip, amma da Bilesiñ, men deyim nasıl, vot organ var da, balaban bir instrumentler var. Vot Amerikada eñ balaban organ var böyle bir, anau mikşerlerni, a Rusiyada ifaçıq. Bizde belkim ondan da ifaçıq. Amma da bütün memleketler destek etkende biz balaban bu mikşer, anau organnı çalıştıramız. Böyle ola şimçik. İ qırımtatarların böyle bir desteki Bütün Ukrainağa yardım ete. Bütün Ukrainağa i bütün memleketlerge. Bugün nasıl tüşünesiñiz, Ukraina, Ukraina qıtasında qırımtatarlarnıñ bulunması akimiyetke keder etemi? Ebet, keder ete. Bir taraftan, mamada nas, nas desem olar, doquzıncı, vot beşinci yıldan berli vot siyasetimizin baq, basqı yapıp, Biz özümizniñ qararını böyle bir mecburiy, Blokadadan da, başladı. mecburiy. Yoq, blokadalardan biz, siz yaşsıñız, amma da 95-nci yıldan başlap, vot men ATRde arhivimiz bar. Feodosiyevanı GUVD blokada yaptı kim? Mustafa ağalar o vaqıtları. Sen onı baq, prosto biz köstermeyik, amma da Refat ağa Malikovqa söylemek kerek, bir çoq arhivlerin açıp da köstermek kerek, naz edi. Anau politsiyaları, bütün anau politseyskiylerin Tepede oturar ediler. Daje aşağa tüşe bolamadılar. Neçün aşağıların, bütün aşağıların, binaların aşağıların qırımtatarlar ediler o vaqıtları. Nas olsa da olmasa, no, u tarafların da, u 95-nci yılda Ukraina yoq edi. Böyle bir ükümet desek olmaz edi. Bu Rusiyanıñ bir filialı edi o vaqıtları. Böyle desek olur. On dört senesine qadar. On dörtesinde. Amma da bizim destekimizden, bizden, bizim siyasetimizden, bizim areketlerimizden beraber biz bu Ukrainanı topladıq. Bu taraf, bu taraftan da çoq bizim halqımız qoşulğan, yardım etti Ukrainağa. İ yardım etecek inşallah. Bu yerde 2017 senesiniñ eñ müim ğalebelerinden biri dep aytalar, bu Ahtem Çiygoz ve İlmi Umerovnıñ azat etilüvi oldı. Siz nasıl tüsün, ve atta Mustafa Cemilev bunı Camalanıñ 2016 senesi ğalebesinen qıyasladı, ayttı ki, bu böyle. Ve siz nasıl tüşünesiñiz, öylemi? Ve bugün Ahtem Çiygoz ve İlmi Umerovnıñ azat etilüvi bizlerge ne, nasıl maal ola bile, ne ola bile ve ne beklemege mümkün bundan soñra? Mustafa ağanıñ söylegeni doğru. Neçün degende, bizim halqımız, areket yapqan adamlar körsinler, şto Bu tarafları da bar. Rusiye basqım yapıp, böyle yapıp, böyle yapıp, apiste tıqqanlar, böyle bir mahkemelerge adamların qoymayıp, jurnalistlerni qoymayıp, böyle bir qapatı yaptılar. Amma da bir kün oldı ki, anu, bınk i vsö, i olar daje uçaqqa oturtırıp, Türkiyege alıp ketkenler. Kim bir şeyi hanumlarğa baqmayıp, Ukraina hanumlarğa baqmayıp, yahşı, bunı añlama mülkün, bu işğalciler. Amma da özüniñ hanumlarğa baqmayıp da, anu sudyalar, anu başqa adamlar, anu FSBşniklerini alsaq, aldı qarar, anu padişah kibi qararnı aldı i yaptı onı. Kimsege baqmayıp. İ başqalar şınçıq mına areketler, mına şu Server bekim baqadır şınçıq, anda çoqları bizim yaş balalar, amma da areketke qoşulğan balaları, bu yıl da yahşı qoşulğan balaları, baqsınlar, körsinler, böyle bir areketniñ yolu da, böyle nas qıyın olsa da, olmasa da, onı böyle bir yahşı tarafları var da, böyle onıñ soñu da hayırlı ola. Mına, böyle ola ki, kerek o basqımlar da olsa da, amma da yolu var, onı da qurtarmaq içün yolu bar. Toqta, amma da Ahtem Çiygoz, İlmi Umerovnı da, olar qurban olacaq ediler. Onıñ içün olarnıñ mında qutqarması, Men belesem, böyle bir balaban, böyle bir bayram degil. Neçün degende, bular Meclis azaları. İ Meclis azaları olaraq, kerek olsa, olar özüniñ qanını, bütün qanını berip da, ölmek kerek ediler, amma da bu yoldan çevirmek kerekmey edi. Vsö, mına böyle olmaq kerek edi. İ Mustafağa da öyle, Refat ağa da öyle, i Ahtem de böyle. İ men de böylem. Naz olsa olsun, amma da biz bu yoldan böyle bir başqa yolğa çevirmek olmay. Veciye Kaşka olğanı kibi. Veciye Kaşka olğan kibi. Böyle bir mıh kibi bu apayçıq edi, mıh kibi. Maşallası var edi, maşalla. Vot, böyle, böyle apayçıqlar bizim milletimizde böyle apaylar var, böyle qadınlar var, maşalla. E biz bilemiz bularnı da. İlmi Ümerov ve Ahtem Çiygoz azat etilgeni soñra Qırımda repressiyalar toqtalmadı, biz bilemiz. Daa dört vatandaşımız, Bekir Degermenci, Mustafa Degermenciniñ babası, Ruslan Trubaç, Kazim Ametov, Asan Çapuh, Bağçasarayda altı vatandaşımız, diger yerlerde, çeşit diger yerlerde bir çoq diger vatandaşlarımız apishanelerge alındı. İlmi Ümerov aytqan ki, keçen vaqıt bizim studiyamızğa kelgeni vaqıt, Eki dane insannı azat ettiler, lâkin olarnıñ yerine on danesini aldılar. Ve olarnıñ azat elüvi, elbette ki, Erdoğan ve Rusiye arasında bu alış-veriş meselesi. Siz nasıl tüşünesiñiz, böylemi ve Qırımda nasıl etip öyle olsa repressiyalarnı toqtatmağa mümkün? Böyle millet hor ola, özüniñ ükümeti olmağan olsa. Biz böyle milletmiz, bizim özümizniñ cumhuriyetimiz yoq, ükümetimiz yoq. Biz böyle qaldıq. Türkiyede destek, Türkiye cumhurbaşqanı destek etse, destek etecek. Ukraina cumhurbaşqanı destek etse, destek etecek. Başqa memleketler destek etse, özümizniñ böyle biz, biz yolumız, onıñ içün Meclis nege quruldı? Biz özümizniñ cumhuriyet olsun, memleket nas, ükümet olmaq kerek. Biz olmasa hor olurıq, biz olmamamız. To est, bizim yolumız ükümet qurmaq. Onıñ içün nas İlmi Umerovnı, Ahtem Çiygoznı qutlardılar, Mustafa ağa yaptı bunı. Mustafa ağadan başqa cumhurbaşqan yapqan edi. İ Türkiyeniñ cumhurbaşqanı yapqan edi. Amma da böyle yapmaq kerek ki, bütün halq Çıqıp da, yollarğa çıqıp da, yollarnı qapatıp, o vaqıtları biz yapqan edik bu şeylerni. Yapqan olsa, onı tezce yapma mülkün edi, tezce. Areketke çoq adamlar qoşulğan olsalar, onı tezce yapma mülkün edi. Onıñ içün şinçik mına Qırımda baqqan soyları var, belkim beyliler, biz şinçik mına ticaret yaparıq, bizim dostlarımız var tam, andan-mından çalışqan adamlar var, yolu belli. İç olmaz bir şey. Anu şayıp anu semizdirler, sizni soñ soyarlar. Başqa yol olmaz. Bizim yolumız böyle bir küreşnen özümüzniñ cumhuriyet qurmaq içün, yapmaq içün, tamam. Küreş degeni vaqıt siz ayttıñız ki, keç qaldılar, keç qalma degil de, soñ çıqtılar, ertece birisi çıqmadı. Mına e bu soñki piketler Server Karametovdan başladı. Soñradan doqsanğa yaqın vatandaşlarımız bu bir kişilik narazılıqlarğa çıqtı. Lâkin Köremiz, olarnı da şimdi apis eteler, para cezaları bereler, bir million rublege şimdi Qırımda Rusiyeniñ büceti köterildi. Bu ahvalda, bu alda öyle olsa nasıl yapmalı? Küreş devam etecek olsa, bu küreş nasıl olmalı Qırımda? Baq, nasıl desek olur, bizim Meclisimiz o vaqıtları barış vaqıtlarda toplağan edi. Siyaset barış vaqıtlarda edi. Naz olsa olmasa da, amma da böyle bir silâhlı, böyle bir savaş olmağan edi. Ukraina barış vaqıtlarını körgen edi. Onıñ içün Meclis, Mecliske köp adamlarnıñ, Qurultay desek ta, bu siyaset, siyasetke köp adamlar, ticaret adamlar kirdiler, başqa adamlar kirdiler. Böyle bir özüniñ böyle bir qurban etmesiniñ böyle bir yolunı körmegen ediler. Bu normal bir şekilde, normal psihika adamları barış vaqıtları. İslamda çoq adamlarımız var, amma da başqa baqalar bu tarafqa. Mına blokadadan da bunı söylegen edik. Bir, bir kedanesi degen ediler, ne içün bu böyle bir keskin sözlerni ayttıñız? Namaz aqqında. Namaz aqqında. Ne içün degende, namaz özü, namaz özü selâ oqulmay camilerde, basılğan camilerde. Men bu sözlerni söyledim. Amma da doğru ki, varnız, namaz yapmaq kerek, doğru. Amma da Böyle bir müfti, yani satılğan müfti camilerge varmaq kerekmey degen edik. Bu Hizb ut-Tahrir balalarınıñ. Babañız telefon açtı Da, da, studiyamızğa. da, doğru. Alo, Edem ağa, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, Gülsüm qızım, selâm aleyküm. Nurman ağa, selâm aleyküm. Saba şerifleriñiz mübarek olsun. Başqa bağnı bağladılar. Lenur ağa, Da. sizge bir, bir musalım sizge bar. Çoq sağ oluñız. Bu qıyın yıl edi, 17 senesi pek qıyın yıl edi. Maşallah sizge, siziñ rusça aytayım, episi añlasın. Такой год тяжелый, такой год тяжелый был. Вы выдержали, ваша команда выдержала. Maşallah sizge. Alla sağlıqlarıñızı bersin. Alla Niyetleriñizni ögüne çıqarsın. Bu yıl kelgen yıldan qıyın olacaq. Alla sabır bersin sizge, küç bersin. Sağ olun. Onıçün adamlar çoq yañı peredaçalar açıldı. Men sizge daa bir şeyim aytmağa. A bu peredaça migratsionnıy slujbalardan cıydıñız, SBU adamlar keldiler. Öyle temalarnı açmağa kerek. Bugün, bugünge adamlarımız, bizim milletimiz yolda qaldı, yol içinde qaldı. Olar bilmeyler. Bunda bir tarafı bar, olar başqa tarafını aytalar. Bu şeylerni çıqarmağa kerek ögüne, adamlar işitsinler, bilsinler, çto siz yapaysız, bayağı iş yapaysız. O taraftan bayağı adamlar köterildi ayaqqa. Vıy, öyle bir çoq istedim aytmağa. Men tanıdım, bu Edem ağa dep ayttılar qulağıma, bu Edem Bekirov Novoalekseyevkadan yanlış Edem ağa Alidinov, Bekirov Alidinov desek olur, Gülnara Bekirova Alidinova, da, doğru. Mına siyaset aqqında laf etkeni vaqıt, em siz bu namaz meselesini endi köterdiñiz. Men nege köterdim? Çoqları böyle bir, böyle bir saqallı balalarımız bar edi, o vaqıtlar da Allağa da şükür, şinçik da bar Qırımda, der ediler ki, bizge, Lenur ağa, siz Siyasetke qoşuldıñız, siz siyasetnen oğraşasıñız, biz İslamdamız. Biz, bizim vazifemiz namaz oquma, böyle bir Quran oqumağa i Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, yoldan kitme. Tamam. Vsö. Bu yahşı böyle bir, bilesiñiz, böyle bir, böyle bir körüngen kibi, böyle bir zor, zor yol bir körüne, maşalla desek olur. Tamam, Quran oquysıñız, vsö, tamam, camilerge barasıñız, Qorantanı baqasıñız, oğa da şükür. Amma da biz olmaz, bu mlekopitayuşiy kibi degildik. Başqa, başqa böyle bir işlerimiz de bar. Bizim memleketimiz yoq, bizim ükümetimiz yoq. Halq olaraq, din taraftan bizim fundamentimiz olsa da, a bu dinniñ özü de siyaset. Biz özümiz din alsaq da, i başqa bir şeynen oğraşmasaq, olmaz. Bizim siyaset olmalıdır. Onıñ içün mına şu vaqıtları degen ediler, siz siyasetnen oğraşıñ, a biz islamda qaldıq, i islamnen oğraşacamız, bizni tiymeycekler. Ne içün degende, biz vne politiki degen ediler, biz siyasetke qoşulmayıq. Siyaset bir taraftan, biz özümiz işlernen beraber oğraşamız. Mına kafe açtıq, bunı yaptıq, samsa bizde bar, bir de qorantalarğa destek etemiz, kimki kimge özümiz istegen kibi qorantalarğa. O vaqıtları biz degen edik, baqıñız, Anu yılan anu norkağa kirgen olsa, olar başlaylar başlay aşamağa. Birinciden aşlay qıbırdağan soylarını başlaylar aşamağa. Soñ başqalarını başlaylar. Amma da aşamastan episi ölmegence sandan çıqar çıqmaz bu yılan. Onıñ içün bu adamlar, şimdiki mına Hizb ut-Tahrir desek olur, olarğa Ondan evelsi da Mustafağa da söylegen edi, Refat ağa söylegen edi. Amma da olar, olarğa da yol taptılar, ne, ne demege olarğa da taptılar. Siz siyasetke çoq, uje çoq vaqıtlısıñız, uje biz bilemiz, ne siz aytırsıñız, bilmem bir şey. Episi böyle bir suallerge olarğa cevap bar edi böyle, bilesiz. Amma da şınçıq mına Alla böyle kösterdi ki, siziñ yol, evleriñizge de qırımtatar olaraq kirdiler. İslam olaraq kirmediler, Hizb ut-Tahrir olaraq kirmediler. Kirdiler qırımtatar olaraq. Ne içün qırımtatar olaraq kirdiler? Qırımtatar boysunmağan halq. Siziñ boyunız sınmay, siz varmaysıñız anu na poklon deksek anu qazaqlarğa, anu ayaqqaplarını yalamaysıñız olarnıñ ayaqqaplarını. Onıñ içün siziñ anda boysunmasını olar istemeyler. Onıñ içün sizge de kirdiler. Daje siz siyasetke qoşulmağan olsalar, amma da ruslar siziñ siyasetke Tıqtılar, daje qoşmağanlar desek olmaz, tıqtılar, mecburiy yaptılar siziñ siyasetke qoşmasını. Onıñ içün siz, mına, bugün Server şimdiki efirge çıqtı, artından bayraq olmaq kerek, qırımtatarlarnıñ bayrağı olmaq kerek. Naman Çelebicihan Qurultay vaqıtlardan bu bayraq peyda oldı. Onıñ içün onı qoşmaq kerek er vaqıt. Onıñ içün bu da doğurtmaq kerek edi bu şeylerni. Mına, Alla böyle yapa ki, özü doğurta. Onıñ içün islam siyasetsiz degil. İslam i siyaset bu doğru, episi bir olmaq kerek. Cenk ne vaqıt ve küreş ne vaqıt başlay Lenur ağa? Er kesni şahsiy şekilde toqunğan vaqıt. Ve bugün te bugün em de Hizb ut-Tahrir davası boyunca Qırımda ve çeşit diger vatandaşlarımızğa yapılğan areketlerge esaslanaraq olar da bugün köterile. Çünki olarnı tiye. Ebet, ebet. Kimse qalmaz. Men deyim, kimse qalmaz. Böyle vot başlağanımızda, on dörtünci senede biz şaşmaladıq, qaldıq o vaqıtları, doğru. Ne içün? Çoq institutlarımız var, yoq edi. Mına askerlerimiz yoq edi. Nu, o vaqıtları Ukraina Rusiyanen beraber ediler. E, o, elbette ki, Mustafağa o vaqıtları. bermez ediler özüniñ askerlerini yapmağa. Olar söylegen ediler, qorqıtqan ediler ruslarnı da, mına Mustovağa askerlerini toplay, mına Basayevnen beraber, bir şey, anu, Ay-Petriden bir yerde aqılımam, daje bu ruslarnıñ filmleri bar, bizim askerlerimiz o vaqıtları qorqıtqanlarını. Amma da o, biz yapmadıq bunı. Silâh qolumızda yoq edi. Doğru, bizim areketimiz silâhsız, böyle bir kitmesi yol, amma da Alla böyle yaptı ki, bizim eñ böyle bir tarihte qalğan böyle bir nas bitvalarımız olğan olsa, savaş olğan olsa, episi silâhnen olğanlar. İ kimse, böyle bir millet yoq, özüniñ böyle bir serbestligini qan tökmesip, tökmeyip özüniñ serbestligini körmey. Mına qan töküle. Mına Veyçtapte ne, onıñ ölmesi ne böyle böyle oldı yoqsa siyasetnen oldı? Reşat Ahmetovnıñ ne, onıñ ölmesi ne, qansız oldı? Oldı, onıñ belini de sındırğanlar böyle ruslar bizni qorqutmaq içün. Amma da qorqutmadılar. Qorqutmaq içün bizim yolu, bizim askerlerimiz olmaq kerek, bizim institutlerimiz olmaq kerek, bizim böyle bir taburlar, bir dane degil, taburlarımız olmaq kerek. İ biz öyle böyle küçlü olmaq kerekmiz, Rusiye biznen, Ukraina, bütün Ukrainanı savaş istemegendeyin olsun. İ bunı böyle olmaq kerek. A bu böyle inanıp da başqa memleketler bizim özüñ serbestligimizni bizge ketirerler, qoyarlar stolumızğa, aşañız derler, olmaz böyle. Er şey qırımtatarlar Bizim birinciden de daa aytmaq isteyim, vergi yapmaq kerek bizge, bütün halq vergisi yapmaq kerek. Bugün bu şaraitlerde olarnı kerçekleştirmege mümkünmi bu vergini? Ebet, bunı yolda başlamaq kerek, bunı yolun açmaq kerek, başlamaq kerek. E, mına şınçık efirimizde mına Qırım baqalar şınçık. Million rubl topladıñız, anu balaçıqlarğa anu 8 million rubl topladı, amma da areketli adamlar topladılar. Amma da bizim böyle bir beyler bar anda çalışqan soyları. Anda Moskvada da bar, naz olsa da, Amerikada da bar, Türkiyede de bar. Olarnıñ epsilerini qoşmaq içün bizge böyle yapmaq kerek, böyle bir qarar almaq kerek, bizim vergileri olmaq kerek. Bir dollar olsun, bu bir episi qırımtatarlardan bir dollar bir ayda bir dollar olsun. Böyle bir balaban para degil. Amma da biz millionlar halqmız, balaban halqmız. Bir danesi belkim Türkiyede, bilmeyim, tam pahlava satadır. Amma da o bilsin, bu özüniñ dollarını vere, bizim siyasetimiz olmaq, bizim cumhuriyet biz quracaq olsaq, bizim böyle bir platforması olmaq kerek. E biz er bir yerden böyle bir para soramaz, böyle bir sorap yürip de bize olmaz. Onıñ içün biz böyle millet olmaq kerekmiz, böyle bir parlaq içün. Bunı kim yapa bile mında? Men belesem, yoq. Men belesem, bunı müftiyat yapmaq kerek. Meclis, onıñ işleri, başqa işleri de bar, amma da müftiyat, men belesem, bunı başlar. İ müfti mına şınçık Ayder Rustemov bar, bunı başlar, inşalla, olacaq. İnitsiativnaya gruppa şınçık quruldı. Soñ qarar, meclis qarar almaq kerek, bu ep de bir doğru. Amma da müftiyat bunı alıp barması, böyle, men, meni körgen kibi, böyle bir doğru yol olacaq. Ve programmamıznıñ yekünlenmesine üç daqqa qaldı. Eki dane sualim bar, vatandaşlarımız yazdı, sizden soramağa talap eteler. 2018 senesi Rusiyede seçimler olacaq. Nasıl tüşünesiñiz, bu kene de Putinniñ seçimleri olacaqmı ya da bir şey deñişe bile? Elbette, doğru. Putin siyasette Putin olacaq. Men başqa, anu padişah, olarnıñ padişahları, rabı, bular eñ başqa adamlarnı çeşmezler. Amma da Putinniñ böyle bir tseytnot vaqıtları keldi. Şunçik başqa memleketlerniñ onı onı istemeyler körmege. Bular bütün, şunçik mına elita desek olur, böyle bir elita Putinni yañı prezident, cumhurbaşqanı yapsalar, tamam, olar tupikte. Yapmasalar da Putinni, olar da tupikte qalalar. Olarnıñ böyle bir yahşı yolu qalmadı. Anda muhalefet yoqtır çünki. Yoqtır, yoqtır. Onıñ içün inşallah, men de bunı yahşı körem, şunçik mına sanktsiyalar, yañı sanktsiyalar kelse, fevral ayında bekleyik, yañı sanktsiyalar kelecek, i men bellesem, mart ayında biz uje inşallah körerik. Ve soñki sual, bu yanvar ayında Tatlı ses yarışı olacaq, İnşallah. Doğrumı? Doğru. Bu yarış, siz oña nasıl qıymet kesesiñiz ve ne içün bugün mında canlandırmağa istediñiz? Bilesiñiz, anda doğru, anda başqa bir, detskiy konkurs desek olur, yapalar anda, amma da olar serbest degil. Olar basqınlar, işğal etilgen yerlerde yapalar onı. İ olar mecbur, mecburlar bir şeyler anda ruslarnı köstermege, başqa milletlerni köstermege. Biz özümiz mına mında olaraq, mına kimse bizge demey, bunı kösterecesiñiz, bunı köstermeycesiñiz. Biz serbestmiz bu taraftan. Özümiz içimizde tsenzor bar, özümiz bilemiz ne köstermege, adamlarnen subetleşemiz. İ mında da serbest, bizim kelecegimiz serbest, parlaq olmaq kerek. Onıñ içün serbest bayram, mına balaçıqlarımıznıñ bayram tatlı ses mında yapmaq kerek, konkurs. Özümiz yapmaq kerekmiz, bizim halq olaraq yapmaq kerekmiz. Onıñ içün men aytacaq olam, şimdi kim destek etecek olsa, ticaret adamlarnen. Men bilmeyim, Qırımdan belkim çare olmaz bu böyle bir destek etmege bu konkursqa, amma da mına şimdi Kiyevde olğan mına arqadaşlarımız yardım etsinler balaçıqlarğa, kim neden da da sponsorlıq yapa bilir, da, tamam. Studiyamızda Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ vitse-prezidenti Lenur İslâmov bulunğan edi. Ürmetli dostlarım, saba programmamız soñuna yetti. Beş daqqadan Mavile Muhtarova soñki haberlernen sizlerni selâmlaycaq, soñra Yelizaveta Tseregradskaya bu haberlerni muzakere etecektir. Ayırılmañız.